marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon nin na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori manguludo binahen ni parsihohot na marhapor seaon, alay ang go dihalak perjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan de bata jala ama nami, say urupi mahami asa unang madeli hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magupo hubayin hami si lehon-lehon muna denggani, ujuro pasupasum tuhami, ramuti mahami asa unang marpos niroha hami tu arta na dihasianganon, lehon dihami haporsyaon asa dohot hami perjabar, di sitianon ni akka na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhatta, maredeta siya bukwede o 417 ayat sada dohot ayat 2. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik patuluhon dohot lapatan na. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalan na, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di goar na. Dia do lapatan ni oddo, ikot dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo, mamurai manang manolon-nolon, manang maraju-rajuran naroa, manang mangasi, marhite-hite goar ni debata, ay dinatar sosak do dohot ditangiang dohot dipuji-puji do si dohonon goar ni debata. At tong rak mangidugugo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobbar tu patik ni. Amin. Tapuji matuhatta, maredehita sian bukwede nomor 222 ayat sada dohot ayat 2.
tatopoti madosatta tuadopan ni debata martangi ang mahita. Ale debata nami na marasi roha jala nabadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami rikot do asini roham di saluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami tung na jot-jot do hami manibil siyan akkadalanmu na badia. Songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami siyan jolom alani dosa nami Aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa, alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon ni tod di parbadia, asa tarapul si tuturo hanami majouho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot asesaan ni dosa. Roma hamu tu ahu asa mangolu tod di muna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap botar do bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas doy muse, hasangapo madi debata na digijang. Tapuji matuhatta, marede mahita sian buku edde, 410 sada, ayat sada dohot ayat 2. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion, imana tersurat di panurirang Habakuk biddu 2, mamuk kamaisian ayat sada dohot 1 ayat 5, tajahama namargati soy. Say nasitong do jupang panurirangoni, di atas panatapakku do ahu jongjong, jalatidang ahu tu partanobatoan, jala manatap-natap ahu marnida manang aha sidohonon na tu ahu. Jala manang aha alus na taringot tu alu-alukku.
Ay taringot tutiki sogot dope pangukaponi. Jala hapogan mariahi ujung. Jaladang margabus. Tung surape lumebas say pay maimamay ay say narodo sugot dang tagamon tartading. Idama natero ibana dan tigorohana di bagasa ay agoha patikori manguludo binahili parsihodo na marhapor siya. Tungon tahe pangose-ose do yanggo anggur jukat do bawai di bahen dang marparadianan di paruak do butuhana songon perbeguan jala songon hamatean do ibana naso olo mahap di papungu-pungu tu ibana saluhut akka bangso jala di paluhut tu ibana sude akka marga ido yang gosahatna martua do akka natu mangihun hata ni debata jala naupeopsa amen. Tapuji matuhatta maridde mahita sian buku edde nomor 714 ayat 3 dohot ayat 4. Taha tidakkon maha porsiaw tay. Songon nahina tidakkon ni dongat ta saha porsiaon di sadok portibion. Rap mahita madok. Au porsea di jabata Jehovah. Ido ama pargogo na suatu dosan. Natu mopalangit dohot tano. Au porsea Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean siya tod di parbadia. Adorang soha bubuhan ido tu hatta na tumahon na bernit di panguhuman ni si Pilatus na mate terpajal do ibana dihaw na tersilang na tuat tu banwa turudung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau sudu di siamun di bata Jehovah amanai pargogo na soha tu dosani di si may bana pa imamulak so tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panihalak Kristen akka na badia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatay na madok mulak manguludo sogot daging ni halak maong mate dohot dihanguluan na sora suda amen. Tabigema edde puji-pujian kor ina Deborah.
tabegema titing ni huriata. Di Minggu 14 Juni 2026 naparjolo goarni minggu tasadarion ima minggu paduahon dung trinitatis. Topik minggu tasadarion ima di Pitori ala haporsiaon. Napaduahon sermon perhalado di hari Jumat tanggal 10 Juni 2026, sermon perhalado masuk pukul 10.00 WIB. Napatuluhon konven perhalado Nagoktiki distrik Sapulualu Jabar Tieng Dia. Di hari Senin tanggal 15 Juni 2026 di Patupado Kompen Parhalado Nagoktiki nama ringanan di HKBP Resort Bethesda Balai Endah konven nani dohotan ni Parhalado Nagoktiki dohot keluarga napawaton surat sijahaon di gereja di jalur huriata do surat sian HKBP pusat domu tu sosialisasi HUT ke 100 ono 25 tahun HKBP di Jahama Dung Sidung Macahatiting napalimahon pos parmingguon KBP Parjamita Minggu tanggal 14 Juni 2026 Ima Amang Padita Pitu Sinaga STH Paragedda Ima Inang Situa DRS Boru Siahaan di pos pelayanan Cipatat Parjamita di Minggu 14 Juni 2026 Ima Amang Pendeta Pitu Sinaga STH Paragedda Ima Amang Situa RF Sirait naponopon pentas seni remaja Borhat Doyanak Kota Remaja Laho Maddohoti pentas seni remaja na pinatupani pengurus remaja HKBP Cimahi Sisingang Mangaraja dengan tema Lux in Tenebris, terang di dalam kegelapan. Nanaing patopota di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2026 waktu mulai pukul 15.00 WIB sampai dengan selesai. Napapituhon rapat Dewan Koinonia naing patopaun ni Dewan Koinonia do rapot sinkronisasi program dan anggaran tengah semester ima di hari Selasa tanggal 16 Juni 2026 waktu dimulai pukul 16.00 WIB sampai 10.00 WIB inganan gedung sekolah minggu beserta seluruh pengurus inti seksi kategorial Dewan Koinonia napawaluhon seksi lansia di Minggu tasadarion Minggu 14 Juni 2026 Borhat do seksi lansia ni huriata tu pos parmingguan Kota Baru Parahyangan untuk uji panggung vokal grup lansia sebelum bertanding di pertandingan lansia distrik napasiahon pilihan bulanan di Bagasan Minggu tasadarion Minggu 14 Juni 2026 diganup parmingguon patu pawota do pasahat pilihan bulanan di bulan Juni 2026 pasahat mai dinapapungu pilihan paduahot hita tujolo tapasahat ma amplop pilihan bulanani diinganan naung pinarade alani pasahat ma sian nasa ha porsiaunmu napasopuluhon panitia pesta di Minggu tasadarion Minggu 14 Juni 2026 di parmingguan Arianon patu pado mangojakkon panitia pesta
dung sidung pangujak konon ketua panitia inang delima boru tampu bolohon pinasahat maanong madokon kata sambutan na sapul sada libur sermon di hari Senin sampai dengan Sabtu 5 sampai 20 Juni 2026 masohot do sermon week dohot kategorial di siala libur nasional. Ralat penulisan nama di pengeluaran diakoni sosial DSH 001 tertulis di si Nyonya Sitopul Boru Simarmata Wiktolu seharusnya Nyonya Sitopul Boru Simamora alani nunga diralat kami damang dainang hujahau kami mah surat si jahaon narosian HKBP kantor pusat surat si jahaon di gereja nomor 450 sia garis miring L08 garis miring 4 Romawi garis miring 2026 maddapoton nahi naholongan sudi ruas dohot parhaladoni HKBP dohot parantara prices di ingaran nabi tabe madihamu di bagasan goar ri Tuhan Yesus Kristus na totong madongani huria 200 ono pulusada sahatu obbason songon hataridaan ni lasni rohata naing patupawon ni HKBP ma pesta parolopolopon manang ibadah raya ulang tahun HKBP 100 ono 15 tahun ima di hari Minggu 20 ding Trinitatis tanggal 10 Oktober 2026 maringanan di Stadion Gelora Bung Karno GBK Jakarta nani dohotan ni 100.000 ruas ni huria nunga dipabakit uluan ni HKBP panitia penyelenggaraan ulang tahun HKBPI hobbar tusi pinangido maharadeon ni sadok ruas dohot parhalado ni HKBP anggiat marsitutu lahu manang nyakon dohot manupahi hatu tulus ni pesta parolopoloponi anggiat bulas denggan mardalan bahen hamuliaon ni debata sitolu sadai uhut makorhon las ni roha dihita saluhutna songoni ma pinasahat tutonga-tongata siala tangiang doho pangurupiot tabe pinasahat mauliati godang tabe mardongan tangiang piaraja tarutung 10 April 2026 Huria Kristen Batak Protestan Eporus Padita Dr. Victor Tinambunan MST tertanda tangan dan dicap songoni ma amang titing nomor ragam di Huriata mauliatema atong tapuji matuhatta marede mahita sian bukuede nomor 500 sada ayat sada do udutna laus tapasahat ma pelihatta sada a dohot sada b Asa una me
martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluna. Selamat hari Minggu. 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 Kutulu hali amang inang asa tubuh ngulu-ngulu. Paduahon tajalang maju siamun habirang di jolo do di burita. Tadok mahoras do selamat hari Minggu. Sehat do sudah amang inang. Sehat puji Tuhan ala nunga bongot kita di minggu paduahon 10 Juni 2026 tongon di hari minggu paduahon dung Trinitatis. Ala ni gajang nari dobe amang inang sidalanata di tahun 2026 aka nama dohon ti parmingguon na di live streaming ni dohotan mai di bagasan las ni roha. Alani amang inang sebelum tatangion hata ni debata tentu songon so manang bobo tu hita saluna ruas ni huria HKBP Cimahi Jalan Luraon asa totong mata pareahya te dirita tabuhali dirita ala aka tantangan do aka pergumulan naneng tadopi tujuluanon terlumubi di tahunon mangiu muse konstelasi ni politik ni negara ta perekonomian lando akan asing ngolodo mengguncang dirita alani talopik matangat tak amang inang tapagomos matu Tuhani asa dipargugui hita medalani aka area-arita alani hata ni debata naga bebuhal partodio di hita ima di minggu kedua dung Trinitatis imana tersurat di Evangelium Galatia bidu 2 mamukas yang ayat 15 sahat tu ayat 20 sada. Galatia pasal yang kedua ayat yang ke-15 sampai ayat yang ke-21. Jahama dihita halak jahudiyat dohami dada pardosa sian aka parbegu alayodo hubotohami sian haporsiaun di Yesus Kristus sabingdo dapotan hapitoran jolma dada sian ulaun patik dibaheni nang hami gabe porsea di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian haporsiaon di Kristusi dada sian ulaun patik aedang dapotan hapitoran nasa namar daging anggo sian ulaun patik alai mulu pardosa terdapot nang hami nanang pitor marhite-hite Kristus dagabe sitabay dosa do Kristus disi daoma anggoy ay hupajongjong do diriku pangalaw si molo hupauli muse nang hulawahay ay nunga mate au dipatiki hinorhon ni patiki asa mangulu au di debata rapon Kristus doau tarsilang dada aube mangului nuaing Kristus do mangulu di bagasan au ia mangulu pe au nuaing di bagasan daging mangulu marhite-hite haporsiaon di anak ni debata nama kaholong yau jala nama ngalehon dirina humokop au dang hubolok kon asini rohani debata ay out adong hati goran marhite-hite sian patiki magopoma hamamate ni Kristusi ido yang gosakna ada satu keluarga amang inang
Kebetulan keluarga ini mau berpergian atau berekreasi. Roma bapak nak, tu anak nasyak kangen. Kaulah yang bawa mobil. Teribuat makuci mobil, papanas sama mobilon. 10 menit kemudian berhak manasida amangon inang doho tolu yanak kona. Begitu keluar dari rumah, si anak syakangan yang bawa, si bapak di sebelah kirinya, lalu mama dan adik-adiknya di tengah. Masuklah di jalan tol. Si anak mengendarai kecepatan 100 km per jam. Tanpa disadari, ketika laju kecepatan mobil ini semakin menaik, tiba-tiba ban mobil di depan itu pecah. Atak kastaboto ate molo lari 100 km. Tentu itu kalau molo dihitak karena bui mabon mobil, berarti itu sudah di gigi 5, atau kalau ada yang mobilnya gigi 6. Pecah ban mobil ini, ban mobil di depan. Mobil ini terbalik-balik amang inang. Sapat. Singkat cerita, keluarga ini mangulu dosudi. Alai yanakon nama buan mobili, kakinya patah. Kakinya patah. Dirawat ma di rumah sakit kurang lebih 3 bulan. Molo natorasna doa kaanggina lunga mula be. Ala olan cedera dak pola gabe cedera parah. Olan lecet do amanginang. Waktu memasuki 3 bulan masa perawatan si anak ini, datanglah teman-temannya membesuk, mengunjungi. Molo DSH anope ro. Lalu si bapak menceritakan kejadiannya kepada teman-temannya. Oh, luar biasa Tuhan itu, sangat baik sama keluarga kami. 5 orang kami di dalam mobil, Tuhan masih memberikan nafas kehidupan. Semua teman-temannya mengangguk. Iya pak ya, iya deh. Di hari berikutnya Roma persau tahun. Natakas taboto persau tahun nanti. Artinya teman atau satu lingkungan datang membesuk si anak ini. Lalu si bapak juga menceritakan kejadian peristiwa itu, kecelakaan itu kepada dongan parsahu tahun. Luar biasa mujizat Tuhan amang inang kepada kami, terlebih kepada anak kami ini. Dengan kecepatan 100 km per jam, kami pikir kami sudah mati. Ternyata kami masih hidup. Puji Tuhan, kata kadongan parsau tahun ini sudah. Di hari berikutnya Roma sian gereja. Anggon sian desharon do parhalado do padita ro membesuk tu rumah sakit. Pasak do desa teh mulusong ni. Pasak do teh mulun dirawat. Elani garar bema iuran diakoni sosial ti amang inang. Batong do rikok pabuahon sianon. Idona sosial dang alani nominalna. Satakas taboto. Dang alani nominalna. Haroro doho tangiang sian huriai ido narekot. Nang sudipi HKBP songoni.
amang inang. Roma siya parhalado do padida membesuk keluargaon. Tarsonggo situ tuma amang padida do dongan parhalado tikki membesuk. Mercarita ma amangon do inangon taringo kondisi ni iya nakonna. Di boto amang padida do dongan parhalado. Namasa di keluarga nami 3 bulan na salpu. Wah, luar biasa anak nami on. Hebat do ibana mabuan mobili. Tiki kecepatan tinggi 100 km. Pecah ban itu amang pendeta, tetap dia pegang setir itu. Terbalik-baliklah mobil kami, tapi tetap dia pertahankan setir itu. Memang anak saya ini seperti pembalap Michael Schumacher ini. Tarsonggot. Nation gereja ro mamerem. Pokoknya hebatlah amang pendeta anak kami ini. Dia bisa selamat karena ketangguhannya membawa mobil. Bah nina padida do parhalado nation gereja. Magoma Kristus nanido na parzului. Dia tidak menceritakan bagaimana kuasa dan kasih Tuhan kepada dirinya dan keluarganya. Dang diceritao be Jesusi amang inang. Alay diceritao do hajagoon na keakuannya. Nang masa betu hita songoni amang inang. Malua behita selamat itu karena anugerah Tuhan. Itu karena kasih setia Tuhan. Jadi jangan pernah hilangkan kisah perjalanan hidup kita dengan Tuhan. Ini harus kita garis bawahi amang inang. Jangan pernah hilangkan. Tetaplah Tuhan yang kita ceritakan dalam perjalanan hidup kita. Kalaupun masih diberikan kesempatan kita amang inang, adik-adik remaja naposo bulu, itu karena kuasa Tuhan, itu karena kasih Tuhan, itu karena berkat Tuhan kepada kita. Unang di pamago. Sian epistel majo hita merujuk Habakuk nakin. Di ayat 2, Habakuk 2 ayat 2, surat ton mai di batu, uhirhon, ukir. Ukirlah hidupmu dalam iman. Harus kita tuliskan amang inang. Di pertanyaan husuk kudoi, di sermon wek. Dia do nagumodang nataingot. Suku-suku don namangin anda, mana yang lebih banyak kita ingat, masa yang indah atau masa-masa yang sulit? Dia do inang, dia do nahatop taingot. Ina Deborah majo, songona mantap edemuna nakin inang, dan majo inang. Mana yang mudah diingat orang, masa-masa yang indah atau masa-masa yang sulit atau masa-masa yang mencekam? Masa yang sulit. Amang dangol na itu. Sungguh pagudak-kudu pergumulan di. Ya nggak apa-apa, bukan masalah benar atau salah. Tapi tuliskan uhiron mai, memang betul amang inang. Secara psikologis manusia itu lebih cepat mengingat yang sulit, lebih cepat mengingat yang pahit. Betul. Huwain ada contoh, molo sulpat hatatta, kalau ada omongan kita ke orang sulpat, artinya paposihu hatatta, 2 detik
yang kita ucapkan 20 tahun bisa dia ingat. Betul? Unang bayan, unang uhiri, jangan tuliskan itu. Tapi kenapa yang baik itu, yang bagus itu sulit ya, cepat kita ingat? Karena ternyata itulah kedagingan. Napaetido hatopian, hatop, sangat cepat. Asabuin non adong hadumon na siyan turpuk jamita galation amang ina. Bukan tidak ada pergumulan, masa-masa sulit, masa-masa mencekam, masa-masa pahit Paulus. Ada. Alaydang bei na diingot, Kristusido na dijamitahon, Kristusido na diceritahon iba. Bukan masa-masa sulit itu, bukan masa-masa pahit itu yang diceritakan. Alaihi nabalga doho holong ni Tuhanido naik konta ceritahon amang inang di perdalanan ningolutta. Amen. Ikonido nama rapor syaon. Warna pe turpuk manang topik ni minggu di pitori ala hapor syaon, dibenarkan oleh karena iman. Tidak ada kita manusia yang benar di hadapan Allah. Selinari dangadong hita halak na pitor di jolo ni Tuhan. Tidak ada. Atong sien turpukon buidu taida manang taigil amang inang. Dunia hari ini mengajari kita untuk terus membranding diri. Mutahamudo membranding diri, mencitrakan diri, membuktikan diri. Namun firman Tuhan di Galatia 2 ayat 15 sampai 21 ini amang inang mengajak kita berhenti menjadikan diri sebagai pusat. Tapasomai amang inang, membenarkan diri, mencitrakan diri. Sebab iman berkata, ini yang tadi, hidupku bukan lagi tentang aku yang harus tampak benar, melainkan tentang Kristus yang hidup di dalam aku. Namiando Kristusi di bagasan dirita, alani Kristusido na ikon tajami tahun, doho tacari tahun. Dang dirita be. Tahu amang inang, sering kita memoleskan diri kita. Salahkah mempercantik diri? Tidak. Tidak amang inang. Bahasa tidak. Eriko doi. Marsormin. Kita bercermin. Neng tu gereja yakin 100% mah pasti do kita markaca. Betul? Betul. Atik buah parsuryonna kan? Oh hurang rambut. Dungi pakaian jas manang dasi, manang kebaya. Perlu amang inang. Karena sebagian orang beranggapan kalau mau benar-benar mempercantik diri itu harus ada yang ditampilkan. Nah, pertanyaannya adalah yang kita tampilkan itu diri kita atau keegoan kita? Mari kita jawab di dalam hati kita masing-masing. Tidak salah amang ina. Memakai bedak, memakai parfum, lan doakan asing, silahkan. Tidak ada yang salah di situ. Yang salah kalau jadi muncul ego kita. Kita merasa paling ganteng, paling rapi, paling bersih, paling harum. Wah, anggon nggak salah be. Gabi adong ma halak ilabungna di dok bau kali kawin beh. Unang dok ate. Nang pehangur hita karena tadi sudah memakai parfum amang inang bau nang dok donganmu bau unang karena kita sudah berpakaian rapi teman kita ya sing roa pakaianmu unang dok songoni. Itulah keegoan. Antara diri dan ego itu
itu 11-12 amang inang. Makanya jangan menonjolkan diri, biasa-biasa saja amang inang, biasa-biasa saja. So nakim mak cerita nakin namar dongani polei. Dia menceritakan bagaimana kehebatan anak-anaknya. Dan Kristus ibe na diceritakan. Na peduahon neng didok di bagasan turpukon ima taringo tu hukum Taurat dan iman. Karena diperdebatkan amang. Hukum Taurat itu kalau kata orang Yahudi pada saat itu, itulah yang membenarkan diri mereka. Jadi karena hukum Taurat mereka dibenarkan. HP Rosi Paulus daun. Kita dibenarkan Tuhan itu karena anugerah. Anugerah. Kasih karunia. Boy hita madalani nguluon amang inang sian mulai dibortian ni dainang sampai kita dewasa sekarang ini, itu anugerah. Bukan apa yang sudah kita lakukan menurut hukum Taurat. Adong naboy madalani hukum Taurat pati parjolo 110. Adong dison naboy tidak ada. Tidak ada. Nah dipitori dohita yang dibenarkan Tuhan, yang dimampukan Tuhan, yang dikuatkan Tuhannya kita menjalani kehidupan ini. Alani marhite sian turpukon dada au bena mangoluin waeng. Bukan aku yang hidup. Ternyata Kristus itulah yang hidup di dalam diri amang dan inang. Alani ikon bersinar dohita. Ikon patuduhon parbueni Kristus dohita. Marhite sian pakateotta, sian pemikiratta, sian pangalahotta. Ido na diigil di bagasan turpukon amang inang. Jadi bukan karena hukum Taurat kita dibenarkan, tapi karena iman. Apa itu iman? Marhite sian turpukon. Simpel saja amang inang. Iman itu menceritakan kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Salinari dah. Iman itu menceritakan kebaikan Tuhan di dalam hidup kita. Pas sejalan dengan Habakuk tadi. Mari kita ceritakan amang inang kebaikan-kebaikan Tuhan yang ada di dalam perjalanan diri kita. Bukan menonjolkan diri. Ay sipata jok do habigian songoni tiki mandok hata disada ulaun apalagi topek arong nama rujungolu madah nyon ale kodon utadda do ibana tiki sikola juara 2 do ibana jago do ibana alai au juara sadana do tiki sikola. Karejo pe songunido aibana TKI menjabat sebagai manajer di sada perusahaan luar biasa do amat tanah tahalong yon nama rujungulon rap do hami alai TKI posisi nami direktur utama ibu tu hamu doa lapatan ni hasere pon di bagasan gijang ni roha. Dang si patuduho ni amang inang. Kalaupun kita jago, kalaupun kita hebat, kita pintar, itu bisa, itu boleh, bagus. Tapi jangan tonjolkan itu amang inang. Dang beda, unang gabi dirita nama katahon. Ayau jago duda, au hebat duda, au mamora duda, unang. Sotung muru Kristusi. Tidak baik seperti itu amang inang. Justru kita diajarkan bersandar pada Kristus yang setia. Poin penting itu, bersandar kepada Tuhan. Nah, turpuk di bagasan tikion paingotok kita hapor seot taido nama nopa salilik kita mangulu. Iman kita itu terus ditempa amang inang.
Jadi seperti Heber saplusada. Tabuka majo, boido tabuka di slide. Heber saplusada ayat sada. Muladong Bibelna ibuka ma. Muladong Alkitabna dibuka manang di gadget tadi, manang di handphone. Ibrani 11 ayat 1. Rap mahita maca dua-dua ya. Alai anggoha porsiauni jala pamotoan atau tu taringo tunaso ni ida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Dak taboto ahana masa marsogot di perdalanan ningolutta alai taboto do marsogot di pasu-pasu tuhat tahita. Amin. Ido haporsioni. Disinilah Injil menjadi kabar baik bagi orang yang lelah. Kan lalu jadu hita manginam. Yang lelah, yang lemah. Mungkin ada di antara kita yang berkata dalam hati, iman saya lemah, doa saya tidak teratur, saya terlalu sering gagal, saya tidak cukup rohani, saya tidak pantas datang kepada Allah, dan serangkaian daftar insecure ke kita. Sering kita seperti itu. Tapi ingatlah dengan iman tadi, amang inang, bahkan kalau boleh saya sampaikan amang inang, lebih simpel lagi, iman itu adalah tangan yang kosong yang terbuka menerima anugerah Allah. Kau budi do ita? Tangan yang kosong yang terbuka menerima anugerah Allah. Tadi sudah saya sampaikan, mari bersandar kepada Tuhan, mangusade, bukan menyerah. Tidak ada kamus orang Kristen itu menyerah. Sekali lagi, tidak ada kamus orang Kristen menyerah, tapi berserah. Amin. Ido kun mangusade do kita, bersandar kepada Tuhan. Apapun itu amang inang, kegagalan, kesuksesan, kematian, kehidupan, tawa, tangis, itu adalah dinamika dalam kehidupan kita. Pertanyaannya adalah, mampukah kita bersandar terus di dalam Tuhan? Mampukah kita terus berserah kepada Tuhan? Bukan menyerah. Never give up. Jangan pernah menyerah. Jangan amang inang. Di situasi sulit ini kita terus diperhadapkan amang inang. Juntak, Marcelino Sinaga, Yehezkiel Panjaitan, Grisela Levina Isabel Nenggulan, Andara Lastiar Dongoran, Prisa Elsia Boru Pardede, Jordan Nefta Purba. Nama ulang tahun hatutubu Leon Gajang Niumur, Hahipason Pardagingon do Partodion, Patulus nang akacita Rico Rafael Sitopul, keluarga amang Situade Aritonang, inang Boru Sibarani Nahinan, keluarga Tuppal Pardede, inang Boru Simamora, pasu-pasu aka keluarga nama ulang tahun perwira swasta, wartawan, namangula di kepolisian, TNI, instansi pamaretta, namangula songon par 33, partempelban, partani, parkobun, parkoperasi, lehon dia karuas ni uriam na mangula dia kasulon na sida hagugondo haipason. Tarpasu-pasu ma akan naniula ni tangan doh pikiran naniula ni ruas ni huriam. Pargugoi jala apuli akayanak konami Tuhan, akan nasodapo karejo, akan nasodapot sirokap ni todina asiroham Tuhan. Patuduhon parkarejoan, patuduhon sirokap ni toddi ni akayanakon ni ruas ni huriamon ali Tuhan.
Pasu-pasu akka ama do ina na mabalu na dong di huriamon. Leo nagugun nang hai pason. Suak songonipe akka na sudagugu akka na pensiun Tuhan. Leon hai pason perdagingon doho partodion. Utangkok kami nang sudi akka parhalado ni huriam HKBP Cimahi jalan lurahon ali Tuhan. Sianaka calon situa do akka sintua nang hami akka pangulan nago tiki lehon toktong hahi pason lehon toktong hagugun margugo mahami mangula di porlakmu. Suak songoli pele Tuhan satok kenari neng pabangkiton nami di huriamon ima panitia pesta saresot na niuluhon ni inang delima tambunan boru tapu bolon. Pargugui sude akka ina manang paropuan na makubasi di kepanitiaan pesta saresot Cimahion ali Tuhan. Leon dinasida hasadaon ni roha hagugun nang hai pason. Asabui tulus di kepanitiani jalagwarmu marmulia di tonga-tonga ni HKBP Cimahi jalan lurahon. Mulyati ali amang nabasa di bagasan sadarion hupasat hami ma daging doktor dinami. Di bagasan sadarion hupasat hami ma akayanakon pahoppu na dauduk na zonok syak kami ramoti daging doktor dinasida atong sahak dioma daging doktor dinami. Sesa dosa nami Tuhan. Sesa dosa nang akan namar dosa Tuhami. Ala ni Kristus Yesus jalo matang iyang namiun. Amin. Tapasaha mapeliatta maredehita sian bukwede nomor 722 ayat sada doho udukna. Sayu se ora me
Kemudian itu hatta noeng masuk mahita tu acara pelantikan panitia pesta saresot HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimayon marede mahita sian bukuede nomor 467 ayak sada. Pinasa tu amang sekretaris Huriatta lahu majaha surat haputusan. Oras marita amanginang molo di juho kami guarna asaroma tujolo mangarup langgatan ima pengurus inti manang ketua, wakil ketua, sekretaris bendahara, dohot koordinator seksi-seksi akanggotana jong-jong diinganan naganu 6 mengingat aturan-peraturan HGP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang pesta gerejawi pasal 5 nomor 8 huruf 8.14 menimbang perlu segera mengangkat panitia pesta saresot tahun 2026 memutuskan menetapkan satu pengurus panitia pesta saresot yang namanya tersebut dalam lampiran surat ini dianggap cakap untuk menjalankan tugas yang diberikan gereja dengan jabatan sebagaimana tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Yang kedua, tugas dari panitia tersebut untuk melaksanakan pesta saresot hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026 guna terkumpulnya dana untuk keperluan huria dan resort. Ketiga, masa kerja panitia berlaku mulai tanggal ditetapkan surat keputusan ini dan berakhir setelah serah terima ke huria. Keempat, serah terima ke huria paling lambat 2 minggu setelah selesai pesta saresot. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dapat dimaklumi. Apabila terdapat kekeliruan sewaktu membuat surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki kembali. Ditetapkan di Cimahi tanggal 14 Juni 2026, Pendeta HKP Resort Cimahi Pendeta Tumbur Ferry Siregar MTH tertanda tangan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada 1 preses sebagai pemberitahuan, 2 pertinggal. Susunan panitia pesta saresot HKP Cimahi Jalan Lurah. Pelindung Preses Pendeta Nexon Martomu Simanjuntak MTH. Penanggung jawab Pendeta Tumbur Ferry Siregar MTH. Penasehat Pendeta Pitu Saur Sinaga STA, Parladado Resort Cimahi, Parlado HKP Cimahi Jalan Lurah, keluarga Brigjen Purnawirawan HR Hutajulu Dr. Sondang Boru Silalahi, keluarga Nyonya Brigjen Purnawirawan Cia Simanjuntak Delvina Boru Napitupulu. Ketua Pelaksana Nyonya Delima Tampubolon Boru, Nyonya Delima Tambunan Boru Tampubolon. Wakil Ketua Nyonya Dermawan Sinaga Boru Stanggang. Sekretaris Nyonya Anita Siombing Boru Siregar. Bendahara Nyonya Lince. Koordinator pelayanan Nyonya Reni Panjaitan calon situa Boru Sihan. Anggota Peniel Simanjuntak. Kedua seksi dana koordinator Nyonya Marintan Napitupulu Boru Panggabean. Anggota Nyonya Turlan Tambunan Boru Simatupang, Nyonya Murniati Manurung Boru Manihuruk, calon pendeta Putri Runi Boru Marbun, Nyonya Helen R. Simanjuntak calon situa Boru Siagian, calon guru Alfredo Sirait, Nyonya Dr. Gigi Suarlina Pangaribuan Boru Sitompul, Nyonya Anita Aruan Boru Tambun,
Nyonya Rosita Malau boru Stompul, Nyonya Nina Simanjuntak boru Nenggolan, Nyonya Rentia Siregar boru Simanjuntak, Nyonya Erna Hasibuan boru Silitonga, Nyonya Lambas Simanjuntak boru Silaban, Nyonya Teti Panjetan boru Siombing, Nyonya Sri Dewi Sidabuke boru Silalahi, Nyonya Ika Tambunan boru Limbong, Nyonya Lestarina Sinaga boru Turnip, Nyonya Rumiris Simarmata boru Sinaga. Yang ketiga seksi lelang M Pasaribu, koordinator M Pasaribu boru Silitonga. Anggota Nyonya Kentina Sirait boru Simanjuntak, Nyonya Marlina Munte boru Hutagalung, Nyonya Sri Malau boru Simanjuntak, Nyonya Siti Raun Pardede boru Situmorang. Yang kelima seksi dokumentasi, koordinator Nyonya Posma Samosir boru Hasibuan. Anggota Ferry Huta Barat dan tim live streaming. Seksi dekorasi, koordinator Nyonya Risma Kaya Tobing boru Siombing. Anggota Nyonya Adelina Situmorang boru Panjaitan, Leni boru Panggabean, Nyonya Eris Siagian boru Manurung. Yang ketujuh seksi peralatan, koordinator Amang WT Aruan. Anggota ZRB Simatupang, TL Hutapea, Julius Bona Silitonga, dan Naposo Remaja HKP Cimahi Jalan Lurah. Yang delapan seksi musik, koordinator Nyonya Las Maria Mahulai boru Simbolon, Bagas Simanjuntak, B Sihombing. Seksi humas Situa Jiha Utagaol, koordinator. Yang ke-10 seksi keamanan A Pasaribu boru Storus. Demikian lampiran pengurus panitia Pesta Saresot. Mar hite-hite guar ni de bata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi perbadia, hupa bangkit hami mahamu lahu manguluhon Pesta Saresot HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Marsangap mak guar ni debata, mar hite-hite panitia Pesta Saresot tahun 2020 onomon. Amin. Menghadap ke ruas ya amang inangnya. Ya, menghadap ke ruas mah amang inang molona jongjong di ingananna hok ma jongjong. Dia mua kamang doa ka inang ruas ni huria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Omma akka inanami doa manami nama kuwasi songon kepanitiaan Pesta Saresot tahun 2020 onomon. Alani marhite tangyakta hasadaun ni rohatta tapujima tuhatta amang inang marhite kepanitiaan Pesta Saresoton. Alani marede mahita sian buku ede nomor 600. Oh. Pinasaha mak mandok hata tu ketua panitia inang Nyonya Delima Tambunan boru Tampu Bolon. Salam. Oh ini ternyata. Saya ulang ngai. Salam. Salam. Salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus kita Kristus pada saat ini. Yang terhormat Amang Pendeta Peri Siregar sebagai Pendeta Resort, Ya. Amang Inang na Pangula Nagok Tiki, dohot sudehamu Amang Inang Parhaladonami, dohot nahu parsangapi hami na tua-tua nami
punguan lansia ni huriata dohot sude hita tutu ruas ni huriata, baik yang hadir ibadah pada saat ini maupun yang sedang live streaming. Jala ditang yangta sude akan nomor sahid pe maluma mulia tema dituhata disadario tutu nunga di lantik kami sebagai panitia pesta saresot ni huriata. Auma sebagai perwakilan ni panitia, pasahaton hata patujulu nami sebagai panitia tu ruasta saluhutna na adong di huriat taon. Pesta ni huriata na direncanakan tanggal 2 Agustus dengan tema Pesta Saresot HKBP Jalan Lurah Cimahi. Gereja tahun nunga adong pagaranna adong 2 ima pos parmingguan na adong di Kota Baru, dohot pos pelayanan na adong di Cipatat. Jadi nunga pesta tahun saresot halahipe anon dohot di tamar pesta di huriat tahun. Do tujuan ni pesta ni huriat tahun. Na perjolo hupasahat hami nasian panitia pesta hurian ni huriat tahun nunga direncanaho di program ni gereja tahun. Ima na diputuson rapat huria dohot parhala dota di tahun 2025. Jala tarencanahon maon tabai pesta ni huriat tahun di tanggal 2 Agustus tahun 2026. Pesta huriat tahun selain kita mempersatukan pelayanan ala godangdo kategorial na adong taula na adong di huriat tahun. Jala huriat tahun merdalan ikon adong do dana. Moloso adong dana di huriat tahun kegiatan kategorial sepertinya agak terlambat. Termasuk hita paropuan. Lau hita tu kegiatan ni huriata. Tong do hita dibantu dana sian huriata baik kategorial naposo baik kategorial lansia sudah mahita na adong kategorial di huriat tahun ikom merdalan sesuai dengan program-program yang sudah direncanakan oleh setiap kategorial itu berjalan harus ada dana. Ima tujuan nih salah satu tujuan nih pesta huriata di tanggal 2 Agustus tahun 2026. Selain kita pesta huria mencari dana, tong dohita memupuk kebersamaan. Jadi molo marhuria hita di huriat tahun, adong do gereja pagi, adong gereja siang, adong gereja sore. Jadi molo marpesta hita amang inang, ikorap masuk do hita saluhu nahaduan tanggal 22 Agustus. Imana ni dokonna rap marsaor, memupuk kebersamaan. Nasaya pajupang mahita. Jadi di sido hita anon menunjukkan sukacita yang daripada Tuhan Yesus. Jadi rap mangulahon mahita haduan di pesta huria ima di tanggal 2 Agustus. Songonima nang di pelayanan di gereja Jalan Lurah. Pelayanan di gereja Jalan Lurah tahun tong dohita adong hak dan kewajiban. Jadi adong hakta, adong kewajibata. Kewajibata talehon matu huriat tahun termasuk mahita anon namar pesta di tanggal 2 Agustus. Mangarapok do pehamian non seluruh panitia setelah dilantik adong maano disi di bain hami sesuai dengan kerja panitia
aka si ulahonota do ulahonota anon di tanggal 2 Agustuson di sima aka kewajibata lehonota anon marhite-hite aka pasu-pasu na pinasaha ni tuhata tuhita mulai tema di tuhata molo gereja tahun inilah gereja Huria na di pasu-pasu tuhata godang do madapok pasu-pasu hita sia tuhata anak kota pe adong akan nakarejo adong naung marhasohotan sudah do halahi di pasu-pasu Tuhan songoni mah hita di tanggal 2 Agustus tabuan na sida songoni nangakar remaja na poso sekolah minggu asarap maka mulai tehon pasu-pasu na sia tuhatai hita rap marsaur di tanggal 2 Agustuson. Tanggal 2 Agustus mangido hami amang inang dang liling be tidak lebih dari 2 bulan ya, sebulan setengah ya, sebulan satonga. Tudong aku panitia rap mangulah mahita amang inang akan hurang lobi tapasikop. Songonau pe sebagai ketua mungkin nanti ada kekurangan memimpin dohot manguluhon hita sebagai panitia mangido au tu hita saluhuna iliat tu hatta do di hita kemampuan rak mangulah mahita amang inang songoni aka seksidana na adong di wek masing-masing kerjasama hita amang inang dohot amang inang na adong di wek amang parhalado tasukun idia do ruasta na sodapot tadope memang maulo pengalamanku di WEK 5 adong dohami grup ya mungkin setiap WEK juga ada grup tetapi masih ada di situ 1-2 orang tidak terdaftar ya jadi talului ruas tai di dia do ruas tahun naso hiado peta Jepangi dak hiado peta ida ima tugas ni seksi dana anon dohot amang parhalado berkoordinasi jadi molo pangido aku tuhita sudi ruas rap mangulah mahita amang inang rap manupahi asa anggia tutu program ni huriata merdala dengan di pasu-pasu Tuhan mahita asa anggiat ahanata cita-citahon ni huriata di tanggal 2 boy tutu terlaksana sesuai dengan kehendak Tuhan yang Maha Kuasa. Songonima hata sian au sebagai mewakili ketua panitia na dilantik sadarion. Jadi pasahatokku do saya do pasa molo halak kita kan molo sada ko pasa kayak enggak resmi ya. Emma tutuin nahamu nada. Bonani pinasa hasukotan ni jomuran. Tung aha penataula di hurit tao nakanadenggan saitong madalan di pasu-pasu sia Tuhan de batata. Horas. Dan buku di nomor 672 ayat sada laos hudul ma'amu tu inganan muna. Rimah hita jongcong tunggu dang sing tutu ulau di pasar marna lembah tahe tatang yakon mapeliata ali de bata manami na di Banua Gijang
Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyanan ni lehon mitu hami pilan nami tuho. Sa zalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilianon. Pati bulo na razaon mo ditonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silelon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sana Ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo say Roma harazaonmu say South Malomo ni Roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabe.